CCN a rak kan zohmi mipi dihlak CCN in kan in don ṭhan hna. Tutan zong hi biaruahnak kan van ngeih hnga dingmi hi ka hin Reverend Dr. Sumoi si. Laimi nih kan ton, kan ṭuan bal lomi Kawlram ah Vice President to Pu Henry Van Ṭhio nih a kan hmuhpiakmi kong ha khan a kong zong theih nan duh cio lai caah khan a tawite anih he khuakhat an si. Pu Van Ṭhio kong he a thei bik lai te kan zumh caah kanmah CCN nih hin tonnak hi kan van sawmmi si. A tawite si lai caah a dih tiang nan kan zoh lai nak kan van in sawm hna. E pu ma bantuk in caan na van kan pek caah kan i lawm i van kal ve ko selaw nang he a thei bik lai tiah mipi nih an in ti caah kan van in sawmmi na si caah khan Pu Van Ṭhio a family kong si ah khua a rak um lio a si ah ca a cawn lio hrawnghrang kong zong khin na theih tawk van kan chim law. Ka lawm ngai tu bantuk in biahal biaruahnak caan ṭha nan ka serpiak caah kai lawm. Atu lio Chin miphun kan dirhmun Kawlram acozah pi hmailei kalnak ding kong NLD democracy kan ram ai thlennak ding kong he aa tlai in atu bantuk Pu Van Ṭhio, Henry Van Ṭhio, Vice President hna van hmuh tikah hin nan lawm kan lawm cio. Mah ah hin khuakhat kan si bantuk in amah konglam zong na theih bik lai tiah nan ka ruah caah kai lawm. Ka theih tawk cu kan chimh ve ko hna lai. Le amah cu nan theih bantukin ralkap in bu hmu tiang kaimi si i a nupi Reverend Dr. Ral Buai fanu he fa pathum zong an nei. Khatakhan lunglawm tein pension a si hnu ah ṭha tein ai dinmi a si ko i mino deuh lungfim deuh a si caah khan zeitindah hmailei ah zei rian dah ṭuan ka peh lai tiah pension a lak hnu ah khua a tuaktan pengmi si. Le tikir hrin a si bantuk in tikir ah a tlung. Tikir kha zeitindah kan tuah lai, zei bantuk natural resource dah kan neih, tikir lawng si lo bualram ah zeidah um timi pawl kha a tuak peng. A tuak peng i cozah sin zongah a belhar khuapawng tiva hi tuanbia ning in an chim ning ahcun vawlei tangah diamond hmanh um rua timi pawl kha Kawl holh cun Satan a piu i cozah sin hmanh ah a chim a rel ve. Kan ram te kha Second World War lio khan vei zei kan ti lai ralkap vanlawng nih thil a thlaknak hmun cun a bik in Sani ṭhohhlanzi a rak ṭuannak a umnak khua a rak si tikah khan amah nih khan hmailei zongah cozah nih kan ram caah zeidah tuah awk um timi kha biatak tein ai pe. Mah khakha kan miphun kan community chung in zeidah kan neih hmailei ah ti i lungthin tho te a tuahmi kha hringtu a pa le nih ṭha tein an rak kilhkamh vemi fapa lungfim tein cun hmailei ah ti i a tuak pengmi kha keimah ka hmuh ning ahcun nainganzi a duh ngai ti kha ka hmuh ning a si. I atu cu Tikir khua cun amah a pa le a chungkhat pawl hi miṭhawng ṭha an si. Tikir timi ram ah khan Hakha lei in ra in ṭha tein hmunhma khuar in khua a sami bochan upat pekmi bianabia atu lio nung rihmi ahcun Pu Hrang Hlun Pu Hrang Hlun fapa lakah Reverend Dr. Van Ni ti pawl khi chungkhat phunkhat aa tlaimi an si ti zong kha van langhter ka duh. Mah an vun kal lalo lio ah tahchunhnak ah a family background khin ta a nu le a pa ha ti pawl khi maw khuate cu kan van i theih pah dih ko caah khin politic milieu khi an si ma tahchunhnak ah mah bantuk ram kong ceih te hna khi a zuammi mi a nu le a pa khi mah bantuk a zuammi nu le pa an si ma a background khi. Si mah kha fiang tein a langmi cu a pa hi tuan deuh ah a thi. Mah tete cu anih kha. ngakṭah dengmang bantuk khin a um caan ka um. Le ca cawnnak ah khan ai zuam i Thlantlang i a pacheu te pawl a chungkhat nih khan an van ṭanpi ralkap ah lut ko ning tiah a lut kha tiang in a bawa kha ai tungmermi pakhat a si. Le a pa le pawl nih khan tikir ah khan bianabia ah anmah phunkhat a si ve U Hre Mang timi hna cu circle chairman hna rak ṭuanmi rak bochanmi a si. Se kan i lawm ahcun pakhat te ah Kawl Kawl media pawl nih an ṭialmi a kan hei hmuh ciomi cu Pu Hmu Cia Ngeng Sa tu zong nangmah nih van chim i ralbawi in aa dinmi si an ti. Aa din ramdang te hna a um ti thawng kan thei ma cun a um a ke kum hra te hna zeilo ah rak ṭuan bal cang ti te hna kha an ṭial tikah khan zei ruang ah dah anih khi kum no ngai te si Kawl bu hmuci pawl cu pension an lak cu 60 over an si cu maw kum 60 hnu deuh an si. Zei ruang dah anih khi tuan deuh ah pension lak dawh a si mah khi zei ruang ah dah si hnga ti na zumh? Mah ka te kha amah hal i a chim ah ṭha bik hnga. Kan theih chommi chim kha tlawmpal te cu kai ralrin hau ting ka ruah. Amah nih an chimmi um ahcun kan chim amah amah chuakmi um sual ahcun amah kan chuakmi ka thei lo. Amah belte cu an nu kha biaknak lei ṭuanmi si, an fale kha an hung cuza ve. Mah cun Kawlram cozah ralkap mu kha kan nih fiang tein kan theih lo caah khan i din ko cang ning a timi khi sit hnih in um cu sin khat cu bu mu khan cunglei kai dingmi nak cha cun veilei tu ah ralkap i civil tlaihmi lei tu ah khan man bia titṭaw hna maw a tlai kan ti lai cu mah khan pension taktak kha a van lak le Bible siang hna tu kha an nu kainak a kai ve. Oh, si cu Bible siang zong a kai bal ti A kai. Oh, okay. I kan hnu kum ma se mah zong khan US a ra ruai mah a ratnak kha ta nan mah ti kiam men auh mi ma si kan rak theih murmur e zei tin dah US kha rak phanh ning si. Mah kha te kha vei si an nu zong kha America lei rat ding khan timhmi si an family si sin deuh chungkhat tlawn deuh ah khan a rami cu si ko. Ma cun vai atu lio ah nangmah nih na ṭialmi ca kong kha email group ah na thlahmi lunglawmhnak na ṭialmi kong kha a mipi zong na fiang na theih man duh lai ca te maka kanmah zong nih Kawl media zong nih an cover kho lomi si zeitin hmanh kanmah Laimi chung kong a si tikah khan nangmah zong nih van kan chim piak ta law ti ka duh e van kan fianh ta law. Eh si. Pu Bawi mah kha Pu Bawi aw mah na ṭialmi kong kha Pu Bawi King. Bawi King nangmah na thawng in Vice President a hmu timi lawmhnak zei ruang dah Pu Bawi King King thawng in a hmuh timi kha te na ruah timi kha. Si mah kha kha zawn te kha tuten zong ah hin kan hnulei ca ka ṭialmi kha kanmah bual peng internet family biaruahnak ah Pu Bawi King cu bual si ve caah khan aw nangmah na fim tuk ruangah ne ah na pek na kianh ruangah parliament ah thim si thim hnu ahcun amah a zi chin ve in upa nih Pi Suu Kyi te nih an van char ve i vice president tiang a ngah khawhmi hi nangmah na fim tuk ruangah si na cungah lunglawmhnak um timi kha amah bu Pu Bawi King he kan i ton in bia ka ruahmi thil a cangmi te kha ka lung a cam peng mah te kha thei u tiah fanau sin ka ṭialmi si. Mah ka kha amah nawl in hika i khuasa ve mi Ngun Tling Thang timi pa bualpa nih khan Facebook ah a lanhter. A lanhter i a um le Salai Lungthli Tum nih amah website khan kau deuh piin a van thlah ṭhan le atu kha khua hngalmi nih a ṭha lei maw a chia lei maw Hakha zongah khan an ceih ur ko tinak khan fanau hna nih thawng ka thanh le a chia lei a ṭialmi hna zong um tiah khan fanau pawl an ngaih a chia i keimah kha ya takhan na ṭial ti bantuk na deng tiang khin an ka timi um ve le a bik in Vice President Van Ṭhio zong nih Ka ruah thiam ngai a hau lai mah khakha. A ruang cu media ethics timi a um bantukin anmah duh paoh i an thlah chom i khi zapi sin a phakmi kha cu kai tinhmi a rak si hrimhrim lo. Pu Van Ṭhio nawl ka duh mah zawn ah khan Louisville a ummi Ngun Tling Thang thawng in Facebook in Salai Lungthli Tum nih kaupi in a chuahtermi kha ngai lo ti ahcun a si awk cu si lem lo. Le mah kha 2014 Hakha i ka um lio ah Pu Bawi Khing cu Thantlang peng NLD chairman si. Le bia kan ruah na le a kha Pu Van Ṭhio cu va chim te. NLD ah amah ne ah cu kan chiahpiak ko lai tiah a ti. Le chim duhmi cu NLD ah pe ve seh tinak ka si. Party dang tampi um le NLD te kha Pu Bawi Khin nih cun aa tlaih ve. Chairman ṭuan. Lima tikah khin a kan va chimh lai tiah amah cu kan chim 2015 ah kan chim kha kan ti pengmi si. Le mah tikah khan thim a van zat tikah khan Thantlang a phanh tikah lungtho tein anmah NLD party meeting ah amah siseh tiah MP ah men van thlak i a chuakmi si. A thaizing kip tu ah kha NLD meeting i ai tel vemi Farrawn in upa mifim pakhat Pu Lian Kung he telephone kan chawn. Kha NLD in Bumu Van Ṭhio cu MP a kan thim ko khah tiah a ka ti. Ṭha tuk NLD timi democracy in kan rampi kha duhsah tein ai thlennak dingah mifim, mifel, miṭhawng, mino, miṭha kan herh tuk le Pu Van Ṭhio cu pakhat ai tel ve ti ka ruah ti zong in telephone in Thantlang le America kan i chawn kho ve. Kai lawm ngai duhsah tein a ra i tu cu Vice President a hmuh khawhnak khi maw Pu Bawi King nangmah nih rak kian hlah law ka tinak cu NLD nih khan kha thim lai tiang ah khan Pu Van Ṭhio kha Thantlang hrawng ah a mui leng lo. Anmah nih khan nomination tiin kan tuah an timi cu Pu Bawi King kha chairman na si nangmah nih NLD ne ah cun lak ko lai te rak timi cu si. Le mah kha Pu Van Ṭhio rat tikah cun lunglawm tein an don. Makhatte kha kai lawmh tuknak kha kanmah kanmah bia kan kan ruahmi si makha. Na email kha an van thlah chinmi The Chinland News ma se mah nih a van thlah chinmi kha kan rel ve tikah khan a fiang deuh lomi van fian deuh van kan fian deuh lo ti ka duhmi cu Pu Bawi King nih khan aa cuh hnganak ding hmun kha maw a kianh maw an an NLD in a rak welcome sawsawh bia ka dah se maw timi kha tahchunhnak ah Pu Bawi King nih khan aa cuhnak hmun kha ma i cuh loin Pu Henry Van Thio khi aa cuhter maw zeitin Si maka kha U Van Thio ra hlah selaw NLD cun Pu Bawi King kha MP ah a si ko hnga. Nain Pu Van Thio rat tikah amah siseh tiah amah nih a kianh pinah party nih khan kan kuzale na si lai tiah Thantlang peng NLD nih an thimmi si. Macun tahchunhnak ah Vice President si hnanak ding ah hin min pek hnanak ding ah hin annih cu NLD he zong cun a rak i naih lo kho men a ruang cu US mah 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 ka van kal hlan deuh te ah khan mah na ca khan USDP na ca ka van kha vai hnih hrawng ka rel tikah khan USDP khin luh rak i tim seh law a lo mah tikah khin mah kha tah zeitindah a rak chim ah khi na catial ning ko rel dah khan maw USDP hrawnghrang khin a lung rak um pah seh law ma cu USDP ralkap pawl nih khan thla rak thlah siang hna hlah seh law mah bantuk khi a lo pah i mah kha tah a sin hnga zeitindah ka ruah ning he palh hnga ma maw zeitindah Si ma kha na maw lo kei zong nih khan ma kha zawn te kha USDP a rak si i tiah USDP telh in ka ṭialmi kha kai palh kho men. Fanau zong nih maka kha a si lo tiah an ti. Kei ka ruah ning ahcun anih kha ralkap upa pawl he Rangoon ah ai chawn biami cu si le USDP lei in hei ti ko selaw Amah cu USDP a si le si lo fiang te ka thei lo. Nain ralkap a si caah khan ka puhmi a si kho men. Maka zawn te kha ka palh cang ka ngaithiam seh. Le USDP lei ralkap lei upa min cazin thim dingmi ah khan anih kha hmun um ti lo an ka ti timi kha cu kan chim. Hmunhma um ti lo caah ti Laitlang tlung i NLD tu ah a luhmi si ti kha an kan chimmi si. Amah nih an chim. Oh, si. Okay. Oh, amah USDP ah khan hmunhma ṭha um ti lo caah ka salai cu te a um ti lo caah NLD ah. Mah kha khat ti khawh si i a fiang te kha cu zei kan ti lai amah dah ti lo ah khan cun direct cun kan nih chim awk ṭha lo. Sicun kan i lawm i cun Vice President ṭuan khawh hnga ding zong ah hin ka zumhnak ah chuahpitu hi cu a hau ṭheo lai. I mah hi tah Lai Laitlang i NLD upa pawl nih hin an chuahpi mi si hnga te na ruah maw anmah NLD nih tah a konglam zoh khin an lak hnga te na zumh mah a fiang te khan hohmanh nih kan hei thei cio lo nak khin maw hi zeitin dah si hnga te na ruah zeitin dah vice president nih a va chuah khawh ning si hnga tiah? Mah kha amah a si pek cun amah pawngkam minung a theimi upa nih an ka chimhmi pakhat lo ka thei ve lo. Ka thei lo i nangmah zong nih na ruah awk ngai cu zapi nih kan theihmi cu vurvar tiah NLD nih teinak a van hmuh tikah zeitindah cozah khongsong hodah vice hodah president tiin zeitin kan tuah lai timi kha cu anmah NLD party nih teitu an si bantukin upa cun a ceih lai dah ka ti. Le nai kan holei zarh ah khan minung pakhat nih chim i an i thim hnu ah sarua tinṭan an tuah hna caanpuai an tuah hna i kha makha phitnak ah khan Pu Van Ṭhio kha number one in a awng ti hna khan chim le ma cu si le si lo ka thei lo le catiang khan tadin a ngahmi hna khan um ve le minung cu hodah kan thim lai ti tikah cun kei zong nih MP a ngah hnu December ka tlun lio ah khan Rangoon ah ṭha tein bia kan ruah. Ah ka duah Pathian nan zaangfah MP na sang. Ṭha tein caan ṭha um seh vei bahu wanzi hmunhma pakhat khat cu na ngah kho men. Cuahcun i zuam ko ti zong ka ti le zei bantuk wanzi dah kan ngah khawh hnga mana bia sohlo zi maw titro wanzi seipiu zi wanzi maw ti pawl hna khi kanmah nih khan saduhthahnak bia sawsawh khi kan chim balmi um vice president tiang tiang i a chuah ding kha cu kan rak ruat bal lo le tlawmpal te ka theihmi cu an chimmi cu amah zong nai ruah ve lo vice president na si lai ti ah hin amah zong a lau ngai ve ti an chimmi khi ka theih. Cun ti lo cu a dang chim ding ka nei lo. Amah he kan chawn rih lo tu hi. E a mah cun nang he Laimi ah cun biaknak lei zongah politic lei zongah kan pa bik ah dirhmun a dirmi na si bantukin nangmah na hmuhmi na khe na ruahmi khe sawsawh khe hal kan duh i zei ruangah dah ani Pu Van Thio cu mino deuh hoi hna nih cun ralbawi a si bal timi a min huaha lawng khi kan theih. Lai politic ah cun a um lo ti ding tluk khin kan nih an nan nih bawl peng ca cun ka thei lo nain kan nih Hakha peng ca khin cun khi a min khi kanmah kan santlaih lo zong cu nain kan thei tuk lo fawinak cun mah a si ko nain ma cun mah cu pakhat ma cun anmah Kawlram ah khin vice president te hna cu Shan te hna miphun ngan deuh pon tuan ding phun khin an rel pah. Asinain mah bantuk politic ah min zong um tuk rih lomi Kawlram politic ah mah Pu Henry Van Thio hi zei ruang ah dah vice president hin zei ruang te khin dah an thim hnga te na ruah nangmah na ruahnak? Na ruah te nak hal ca ti. Na ruahnak. Ka ruahnak pakhatnak cu Pathian nih a kan dawt Chin miphun kha atu kan dirhmun ramdang a kalmi fanau Kawlram ah tlun ṭhan in Kawlram remdaihnak kong ah maw khuakhangmi upa mifim fim mi thiamthiam ka hmuh hna tikah kai lawm tuk pakhat cu. Cun NLD upa lei zong nih siseh Kawlram lei upa cheukhat zong nih a Chin miphun an za ngai ko timi le capo biatak in cartoon tiang hmanh ah ralbawi pakhat nih cartoon an suaimi Dr. Lian Hmung Sakhong kha ha di ram su bu tiah a ti tinak hna khi ka theih tikah khan an thinlung ah hin atu tan cu Chin miphun chungin miza an um ahcun hmunhma pakhat cu pek awk a si ko ti hi cu Pi Suh Ci thok in upa dang zong nih khua an ruah khawh men timi hi keimah ka ruah ning cu si. Lemaca cun atu i an thim tik zongah hin Chin miphun kan sinak in pakhat pahnihnak amah kha dingfel tein a nun chungah rian a ṭuanmi a sinak record cun tinṭan le training an tuahnak i a awnnak le hmat a neihnak zong ka um kho. Cun tuan deuh ka chim bantuk khan ram thok tein um sawh um loin khua le ram kha tlawng in bual peng hna kha cul dih tigir ram nak zeidah um natural resource dah kan neih dah dem kan tuah lai i dem nih hydroelectric le zeidah a sersiam lai ti pawl i a tuaktanmi pawl ka zoh tikah khan ai tim hrimhrim naingan zia khan cun. Se kan i lawm. Si cun mah vial cu van si ko seh law a donghnak bik ah pakhat te van hal kan duhmi cu nang pastor dirhmun zong in te atu lio ah amah Pu Van Ṭhio Henry Van Ṭhio nih vai thu a kan vai president thu a kan ṭuan piak caah atu Kawl phungki pawl ke a kal sualmi pawl kan ti lai cu mah pawl nih a Khrihfa nih mah bantuk rian sang tlaih cu kan duh lo i lam kan zawh lai duhlonak kan langhter lai i a rian in ṭum seh timi kha atu lio ah an timhtuah liopi si. Mah kha tah zeitindah Khrihfa dirhmun zong in cun pastor dirhmun zong in cun Laimi pakhat dirhmun zong in zeitin khin dah na hmuh mah an tuah dingmi hi? Si a bik in sertu kan Pathian nih amah cu thluachuah pek in Vice President ṭhutdan a pekmi si. Maw cucu mi tam deuh Khrihfa zumtu hna nih kan cohlanmi a si tiah ka zumh. Le hopaoh na lawm dih. Mah lio ah khan zeipak siah tukforhnak cun kan ram sining cun phun dangdang in kan tahchunh si ahcun Egypt le Israel tuanbia hna maw a si kho e kha pawl cu van kal tak dih ko selaw atu ah Buddha bata phungzi khongsong pawl cheukhat nih a hi cu Khrihfa a simi vice president ṭhutden i a ṭhut ding cu kan duh lo tiah an timi cu pakhatnak ah Kawlram i Khrihfa siangngakchia nih zei paoh kan i kan tuah khawhmi um lo thlatu kan cam ko lai tiah an ti timi te khi an thlahmi um mate kai lawm ngai. Pahnihnak ah Pi Aung San Suu Kyi interview an tuahnak ah biaknak kong ah ṭha tein a chim. A chimmi cu Buddha bata phungzi pawl zong nih ṭha tein biaknak ah nan i setkat i nan biak i kha zumhnak lei nan kalmi kha a biapit tluk tein biaknak dangdang zong le Khrihfa ti lo cu mu biaknak dangdang zong anmah le an biaknak cio ah fel tein ṭhawng ngang in an dirhmun kha kan theihpiak cio hna awk a si timi le cun Pu Van Ṭhio kha zumhnak lei ah cun a fel bak. Khrihfa zumhnak ah a fel bakmi si. A nuncan a ziaza zeitiang a din a ei tiang khan anih cu bochan awk tlak taktak a sinak khi ka hmuh tikah atu bantukin thil a cangmi kongah pakhat pa nih a van ṭialmi cu email ah an kan doh ko nain Pathian pitu kha ai phuang chinchin lai timi khi a ṭial. Le kha bantuk zumhnak kan neih khawh ding kha biapi ngai ding ka ruah. Le ho paoh zumtu Khrihfa Chin miphun atu lio kan dirhmun ah khan aw thlacamnak kan ṭanpi i hi bantuk thil chia taktak cu tlung lai lo ding tein um ko. Egypt ram i Joseph ai ser i a miphun a kap hna bantukin nangmah zong ding tein na um lai, kan miphun caah santlai bik upa na chuak lai ti tu in thlacam piak ding kha ralring tein kan um peng tu hi Ma cu ti cu langhter ka duh. Kan i lawm i pakhat te a donghnak bik ah a donghnak bik voi hnihnak. E nangmah khi tahchunhnak ah Kawlram khin Vice President 2 Pu Henry Van Thio dirhmun khi si law tuahnak nawl khi ngai law Laitlang ah khin zeidah ka tuah hnga tiah na ruah a hmasa bik ah na tuah hnga mi khi zei khi dah tuah ning law timi khi na duh pahnih ten zeidah khi dah tuah hmasa bik ko sala ṭha hnga tiah na ruah nawl hei ngai lo maw ma cun Mah kha a har ngaimi si. Zeicahtiah cun kai timh ngammi si lo pakhat. Nain na ka hal caah kannih Chin miphun kan dihlak tein khuate Paletwa ram tiang i kan herhmi cu education sianginn kha zeitindah kan tuah lai timi kha a biapi tuk hringhran. Mah kha cu mah kha education pinlei ah khan cun a van changtu pahnihnak cu kan nunnak caah kan tlang kan ram khi zeidah tuah awk ṭha seipiuzi muimiuzi tuah awk ṭhatnak ah phaisa tampi a hrambunh in tuahter cu kan hau cang. Macalo kha cu a si khawh ahcun khuapi lei tu ah i fonh deuh in khuangen deuh khuangen deuh khuangen deuh tampi i kan um ding tu kha a biapi tuk tiah ka ruah. Mah cucu Salai Bawi Lian Mang te nih hmunlipi ser kan hau cang ti le hmunlipi timi cu hmunlipi khua um ko nain hmun nganpi, khua nganpi, mi tampi, sipuazi, chawleh chawhrawlnak i kan ṭhancho kan i pehtlaih kha a biapi tuk. Mah nih khan kan holh, kan ca, kan nunphung, kan zeipaoh kha a kan cawisan lai ti kha kei cu ka ruah ning si. Kan i lawm. Caan kan pek. Kai lawm. Kai lawm tuk ve.